Nguru kwenda kwambuka Barongo. Tore irianyi utamba. Amang'ana twabwatega iga iguru yogosira kumuchokoro ito omwana ito tosirera. Tuachandika sana. Lakini Nyasaye ito no yobogokumia otokoreira amang'ana manene wetera so mugambio ito Okengo Nyambane. Tokoira ring'ambi ya mono imbuya mono aseri tukoria igoro twakuboreti ogatokonya bono twoire ne Nyasaye ito ng'ambi ya mono gwetera asore Nyasaye nabaroche ng'otoka aso obosibwense okonya abantu chinga kune chiga twagwate mechandiga bono goikerani goito goikeranire na twagwate birengererio twachandika se birengeri bito ntweta chobisi awo akorigio bokonya saba isimiwa korere bokonya omuntu bonyoreti lakini aseng'encho Okengo Nyambane otokonyire kwa Omolisia David nyandika kurwese kanisa irianyi asekenyoreke iga asobo kongubore iga twachire iga aseng'encho yobo kongubo iga twanyorera Omusamaria Nyasaye moretire konye twaterire kegima lakini Nyasaye agakorege konekia ayo Omusamaria agaeta buno Omusamaria orio etetari akanyora so omonto orio itetwa akamokonya akamuhinya gitari no Okengo na baete taiga nera akora egekone kerigetari gocha kunyarikana abagambia banene konye twasoiro ojo obisi cyabo batung'aine toiko bataseri bono konye twatang'ang'ire lakini Nyasaye akaigoro murango oye tukanyora Omusamaria omuya Okengo Nyambane Nyasaye kumubeko naende biria kori byonsi Nyasaye museseni agenderere kobororo na turi nyuma yaye Genesis mwana uyu igano moche korone iya mono mugambi uyu itu uturusiria sako mugaki twaminyogete tukaminyoka tutari kurara iya mono gaki umugambi uyu Okengo gaki iya mono tiganya saa museseni asa gutacha unyako gororoka ria saa gutacha gororoke mirimo atakorire ne miya iya mono naende miya mono itaria kerengo James Yamote nkano gaiga ntuwa igure biya naende era nene so yo minto Okengo ebinta akorire iga akorie mna abaga kaikumba ya okora naende sama abiraye ntuwa tokumosabira se kinyoreke kia irianyi kutamba Nyasaye moseseni amo amaya naende amaya Kenya saa seri mwako umugambi Okengo Nyasaye moseseni kabisa asa ya akorire igora karna nyorete simikuru ase familia bona batetinga tiangi chegocha tolo na togo ncha mangana ngochi gochicha baganti ebirigo yarenge 1123 na 550 mbali nayo ebiri ya mocheri yarengo ekero mubero bataetu utigari tororo andi konye yatirire ngare nanga kwa no mugambi agantebi aina arongo kora within today una naru etaiga na korendo nka 30 minutes ntaraika bosongo nkonyora esimiegocha bono gento keroro ira na gochi muchioria batei bapuripe mambarusio moncho bali esenkendi nona ire netegocha chibasa na bantu merete 130,000 Kengo agokera ni ngambi yamono anyimata ari umusikinare konyaro kwamenya matepi twaligirio bakonyi kurubura yano cyonsi yakore yasinyira kire yaroiga Nyasaye na tororokanira nkwamwigika ngoro kupisha kwa mpapo ese stage manya kelenga ninjo kanisi secretary itangani kabisa ngore ni mwaka Okengo Nyambane ngambi yamono ngombi yamono mwaka buna bono gwato kwa nyumo gore ni mate gali ese kimero bitu nande kwa nyukiribia twakire ngambi yamono wature mayago kendi jos kirira ora borio manene to wakira ngambi yamono asinge no tore mayago kurbono mpaka itukuru gocha kwa no zimbi yamono Nyangaris ni vice chairman ya Utama Junction bire tangani ngo bate imbu yamono wetire pare yanene bwate bisange binge azinia matanga imechano nire meke kuna bono t-shirt na matanga kuna igwato konya plus nime basukane gotuka pare umugambi nare ubusaba so wanje kwao gendera no moyo yo Nyasaye kubwate sikeni yose ubusaba no tole mayaga ya somori ase yubali beta kurutamba injele top security ase Jackson kurutamba jomo wako Okengo twanya komera naye usotara naye usendi kende kia lakini enjeranyi gweta abantu bagokwa na enjeni ngendera takotebia abantu bakongo kiagera yakora achenjerende yonse na induntoka